En gran bonswar zot tou e byenveni pour nou bilten nouvel. Nou a konmans toudswit avek bann gran tit parey labitid. Bann pwen prensipal ki pe domin bilten pour sa Merkredi le 16 Zilyet, nouvo kandida prezidansyel endepandan Régis Francourt e son kandida vis prezidansyel Gélage Hoareau in prezant zot progranm pour prosen eleksyon ki pou fer an Septanm. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon dirizan zafer gouvernman Bernard Georges ki demann sa lenstitisyon pour etabli en komite pour fer lanket dan legzistans Maison du Peuple e pour fer rekomandasyon avek gouvernman lo lavenir sa batiman ek later kot i ete. Travayer zidisyer i ganny formasyon pour ed zot amelyor zot servis anver bann dimoun avek dezabilite e osi dimoun aze. Osi dan bilten tanto, etidyan lekol primer Baie Lazare i konn plis lo diferan karyer dan sosyete, sa dan kad aktivite pour komemor lasemenn karyer. Nou pas lo bann detay aprezan. Avek eleksyon dan ankor 72 zour, le 27 Septanm, i annan ankor en lot kandida potansyel pour prezidan e vis prezidan ki'n anons zot lentansyon pour partisip dan sa eleksyon. Régis Francourt e son kandida vis prezidan, Dokter Gélage Hoareau, in prezant bann pwen prensipal zot progranm dan en konferans lapres. Tenm zot progranm i pour anmenn solisyon, fodre sanz direksyon. Parmi bann pwen lo zot progranm i diversifikasyon lekonomi, lenerzi renouvlab, sekter tourizm, parmi lezot. Letan nou dan lofis, tou sa ki nou fer i ganny gide par prensip Bondye. Nou toulede, nou de born again Christian, nou pran nou lafwa very, very seriously. Bon, premye, nou rekonnet ki dan nou lalwa, i annan bann amannman ki'n ganny fer ki rekonnet tou sort kalite partnership. OK? Nou, nou pa rekonnet sa. Alright? Dan lalwa ki nou rekonnet se zonm ek fanm. Pa vedir ki nou kont sa bann keksoz, ki nou kont sa bann dimoun, me selman lalwa ki baze fondamantalman lo prensip Labib, zonm avek fanm. Housing. En keksoz ki nou'n tande time and again letan nou pas, OK? Nou pas kot bann dimoun. Problenm lakaz. E nou konnen pour dir problenm lakaz zanmen pou fini. Selman en keksoz ki nou war, ki nou dir nou pou met en stop avek, tir alokasyon lakaz dan lanmen politisyen. Lot keksoz ki nou pou target, se reinstate mandatory 13 month salary. En kantite konfizyon dan 13yenm mwan saler. En kantite dimoun in koz lo 13yenm mwan saler konmsi en bonus. 13yenm mwan saler pa en bonus. Pension scheme for emergency workers. Nou pou met an plas en insurance scheme osi pour emergency workers. A protection of service charge for hotel workers. I annan en rezon akoz i apel service charge. Se sa staff ki provide service pour guests. OK? E nou pou ankadre sa dan lalwa. Kwa ki fer zot krwar pour dir le 27 Septanm zot pou mont State House, ou konman prezidan e ou konman vis prezidan, e zot pou fer sa bann zoli promes ki zot in fer pour ed lepep Seselwa? Nou, nou pa pe regard li konman zoli parol. Nou, nou bann dimoun ki pe vin la avek en ta leksperyans travay. OK? Nou pe regard leksperyans, en ta leksperyans resers, ta leksperyans aktyalite, nou pe gete ki pe pase dan lemonn. Alright? So, an term, si nou pou mont State House, i pa enposib akoz dimoun ki vote. Ki nou'n dir, ki nou kapab delivre. Nou pa pe fer en advertisman politik, nou pe fer anmenn solisyon kot nou war i annan issue. Prezan nou, nou pou kit sa a laporte piblik, fer zot analiz, letan zot fini fer zot analiz, zot a pran en desizyon. Zot in dir pour dir zot toulede zot de born again Christian. Zot, nou konnen annan de ler bann komanter ki annan konman avek bann born again Christian, avek bann lezot larelizyon ki dir en pti pe, nou'n vwar Zezi, nou'n dekouver Lekris, e zot ankor dan teneb, etsetera. Nou Konstitisyon i donn tou dimoun the right of belief. So nou respekte tou larelizyon, OK? Sa ki nou pe anmennen, se solisyon pour zot problenm toulezour. Nou pa pe anmenn larelizyon. Ki bor ou pou ganny bann dimoun ki dan ou tim politik, ou pou ganny teknokrat, e ou'n dir pa bann dimoun ki kontan larzan, petet mon ti a kontan demann ou lekel Sesel ki pa kontan larzan ozordi? I pa kestyon ou pa kontan larzan, selman ou pa ador larzan. Akoz ler ou ador larzan, sa is something different. Kote nou pou ganny sa bann dimoun? Be menm talan ki la dan Sesel. Demen nou ganny elekte, mon kapab kriy ou pour vin en minis dan nou gouvernman. La ozordi mon war zot pe koz kalm, zot in vin donn nou ponnyen men, zot in akey nou, etsetera. Letan in pas 3 an, 4 an, eski pouvwar pou sanz zot lide, zot lespri, ouswa apre zot pa pou le sorti o pouvwar? Dan sa doktrin ki nou'n ale la, nou'n ganny kondisyonnen. Sa i nou kalm. Napa nanryen ki faze nou. E si ou pe dir dan 4 an nou pou fer diferan, nou pa pou le sorti, whatever. Non, dan 4 an, dan 4 an, mon pou en vye boug, mwan. Ozordi mon annan 64 an. E sa konferans lapres avek Msye Franco e Msye Hoareau pou pas dan enn nou prosen progranm News Extra. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki pe demande ki Maison du Peuple, kot biro parti UNC baze aktyelman, i ganny retournen avek pep Seselwa, parey son non i dir. Bann manm LDS in vot an faver sa mosyon e bann manm US in vot kont. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti prezant sa mosyon yer apremidi e deba in kontinyen pandan sesyon antye ozordi. Sa mosyon pe demann Lasanble pour kree en komite pour fer en lanket e etabli bann fe otour legzistans Maison du Peuple e pour etabli akoz i devret ganny retournen avek lepep Seselwa. Sa Lasanble i konstitye en komite Lasanble pour antreprann en lanket dan rezon akoz Maison du Peuple in vin propriyete parti United Seychelles e an partikilye sours finansman pour aste sa later e pour konstri sa batiman, lanrezistreman sa later e sa batiman lo non predeseser parti United Seychelles, akoz ki sa batiman pa devret retourn parey son non i dir pour lepep Seselwa, e pour fer okenn rekomandasyon neseser avek gouvernman lo fitir sa later e sa batiman. Mr Speaker, mersi, mon segonn sa mosyon, mersi. Maison du Peuple, parey mon dir, Mr Speaker, i en senbol. Parey son non i dir, i en batiman kot lepep an antye pou kapab epanouir, kot tou Seselwa pou annan en par ladan, kot direksyon pei pou ganny diskite, kot legzibisyon nou legzistans pou ganny showcase, kot sakenn parmi nou Seselwa pou santi ki nou belong. I pa en senbol en sel mouvman politik, i en senbol pour tou lepep Seselwa, parey zot liv i dir, i en senbol finis coronat opus. Dezyenm rezon ki mon'n prefere ki se en komite Lasanble ki etidye sa size e fer propozisyon avek gouvernman, se ki sa zistwar Maison du Peuple i bezwen ganny met o kler pour tou Seselwa konnen e konpran sa ki'n arive. I nou devwar konman en Lasanble ki'n ganny elekte par lepep pour egzamin en batiman ki swadizan ti pour lepep me ki'n vin propriyete en parti politik. An premye, se zot siporter ki bezwen konn sa zistwar. Alor, meyer fason pour fer sa, se pour fer en komite lo lekel zot pou annan manm ki pou partisipe, pour met tou sa size devan lepep Seselwa. Sa a ganny fer an piblik e tou dimoun a kapab swiv deliberasyon. Lo sa pwen, mon mazinen ki zot pou dir mwan ki nou pa pou ganny letan avan Lasanble i recess pour etabli en komite e pour sa komite travay. Sa i posib. E si nou pa fer li la, Mr Speaker, nou a fer li an Oktob, ouswa nou a fer li an Novanm. Akoz mwan, Mr Speaker, mon pou retourn dan Lasanble mwan. Sa ki nou pa kapab aksepte e ki lepep Seselwa pa pou zanmen pardonn nou si nou fer, se les labi e konfli lentere trankil e fer krwar ki nou pa war. E swivan vot, Speaker Lasanble Roger Mancienne in demann toulede parti pour nomin zot bann manm ki pou form parti sa komite disi Mardi prosen. Deba lo sa mosyon in ase long avek preski tou manm ki ti pran laparol e bann manm LDS lo kote loter mosyon in byensir siport sa mosyon e bann manm US ki zot parti in ganny targete dan sa mosyon ti byensir debat kont sa mosyon. Annou swiv serten ekstre sa deba. Dapre dokiman istorik, en deklarasyon ansyen Prezidan François Albert René, sa batiman ti en vizyon pour etabli en pon solid ant gouvernman e lepep. Son konstriksyon ti reflekte linite e devouman, kontribisyon volonter bann sitwayen e teknisyen lokal, servis teknik gratwit evalye a valer 150 000 roupi par Associated Consulting Engineering, ASCON, ek en bann donasyon etranze ki ti transparan e dokimante. Gouvernman Alzeryen ti kontribye 7 milyon roupi, Linyon Sovyetik 13 000 tonn siman, bal siman, Kore di Nor 2000 tonn siman, Belzik 59 tonn feray, Praslin ti donn granit rouz. Komite lev fon prezide par Minis Philibert Loizeau sa letan e ti depas son ekspektasyon 3 milyon roupi. Ziska an Avril 1981, plis ki 8.1 milyon roupi ti'n fini ganny depanse. Sa Mosyon i pa konsern revanz politik. I pa konsern reglaz bann vye kont. Me i konsern reponn en kestyon fondamantal ki annan pour fer avek lazistis, latransparans, ensi ki propriyete lezitim. I osi konsern restorasyon sa ki'n ganny pran avek lepep Seselwa san zot konesans ou konsantman. LDS in fay, napa largiman, e sel keksoz ki fer se vin rod Maison du Peuple. Alors mon dir ek zot, mezanmi, vini. Vin la konmela. I laba, nou tou nou konnen kot i ete, ale al pran li. Me i pa sa ki son Mosyon pe dir. In menm dir nou ki son Mosyon pa enterese pour pran Maison du Peuple dan sa Lasanble ki la li. Be akfer ou'n anmennen? Ou sitan boug pli kalifye legalman dan sa pei ki tou dimoun i met ou lo en pedestal, me selman ou pa konnen akfer ou'n anmenn en Mosyon. Li menm li in prefase dan son Mosyon pour dir latak personnel pou vini. Me Mr Speaker, eski pa latak personnel ler ou apel nou voler dan kitenge? Eski pa latak personnel ler ou apel nou voler e kriminel? Eski pa latak personnel ler ou tret nou pli ba ki later? E eski nou, nou bezwen asize, reste trankil e lezot dir nou tou sa ki zot anvi dir nou? I annan plen zot, sa bann dimoun in donn zot en mazorite ozordi pour koz pour zot. Non. Ki nou pou fer? Vin rod Maison du Peuple. Lager pour nou rod Maison du Peuple. Maison du Peuple pa pou ed sa bann dimoun pey zot det. Pa pou ed sa bann dimoun ranpli en manze, kasol manze pour donn zot zanfan dan lakaz. Sa ki zot bezwen realize. Mr Speaker, LDS in perdi direksyon. Zot dezespere, zot per, zot fay. Seselwa in war pour dir zot fay. Pa krwar, mon bann zanmi dan lopozisyon, ki recess Lasanble pou sov zot Maison du Peuple. Mon'n dir e mon repete ki sa komite pou zwenn, i pou fer rekomandasyon avek gouvernman, e si en prosedir legal pou bezwen ganny pas ladan, nou a pas ladan, akoz nou, nou krwar dan rule of law. Me sa ki kler, parey lizour i swiv lannwit, Maison du Peuple, kontan pa kontan, pou retourn pour lepep Seselwa. Lasanble Nasyonal in osi aprouv lamannman avek lalwa lo saler bann lapwentman konstitisyonnel. An partikilye, sa lamannman i konsern kondisyon laz pansyon pour bann anbasader ek o komiser ki diferan avek lezot dimoun ki tonm anba lapwentman konstitisyonnel. 24 manm Lasanble Nasyonal ti vot an faver sa lamannman e kat pa ti vote. Ti napa okenn vot kont e dan son prezantasyon, Vis Prezidan ti dekrir sa provizyon dan lalwa konman en anomali. E i ti azoute ki sa provizyon pa ti devret zanmen dan sa lalwa. Zot kondisyon pour ganny pansyon i ganny defini, par egzanp, si zot in bezwen, ki zot in bezwen deservi omwen 48 mwan dan en pos konstitisyonnel e zot bezwen ariv zot laz pansyon avan zot kapab tous zot pansyon. Tandis ki pour bann anbasader, o komisyoner ek reprezantan Sesel, pour zot, sa bout i dir, zot pa bezwen ariv sa laz pansyon ki'n ganny defini avan zot kapab tous sa pansyon. Rezon i pa ladan, ki nou, nou krwar se ti en lerer kan lamannman ti pase sa letan. Alors, si en anbasader i zis kite e i annan 40 an, in fer li son 48 mwan dan pos, i kapab ganny enterprete ki li i pa bezwen esper laz pansyon ki'n ganny defini, preskri, me i kapab toudswit tous en pansyon. Byensir, sa pa ti zanmen lentansyon. Ki nou pe demande atraver sa lamannman alors, se koriz sa lerer e fer sir ki zot osi, sa kategori ki Anbasader, O Komisyoner e lezot reprezantan Sesel, zot pou annan menm kondisyon aplikab avan ki zot kapab ganny en pansyon. Delegasyon Linyon Afriken ki dan pei pour evalye sitiasyon e vwar bann preparasyon pour eleksyon prezidansyel e lezislativ ki pou fer an Septanm sa lannen, ti rankontre avek Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne yer. Parmi bann pwen ki'n ganny aborde, i bann lamannman lezislativ ki Lasanble Nasyonal pe revwar. La, sa delegasyon ti demande si sa bann lamannman i kapab annan osi okenn lenpak lo sa de eleksyon. Speaker Mancienne ti dir ki zot pa ekspekte enfliyans prosesis elektoral aktyel e sa delegasyon Linyon Afriken in zwenn e fer diskisyon avek bann diferan partner kle dan sa prosesis, sa i enkli medya. Pou napa sanzman dan tarif elektrisite pour sa prosen 3 mwan ziska milye Oktob, tarif pou reste parey i ete la konmela, e sa i aplik pour tou sekter. Sa komisyon ki regilariz bann servis ki PUC i ofer ki'n fer sa lanons e in dir ki i pou anons prosen revizyon dan tarif elektrisite boner an Oktob sa lannen. Bilten i kontinyen, Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, ansanm avek o zofisye Departman Lanplwa, in vizit trwa letablisman touristik lo Praslin, Indian Ocean Lodge, Bliss Hotel e Constance Lemuria. Dan en kominike, Departman Lanplwa in dir ki sa bann vizit i form parti langazman kontinyel sa minister pour angaz avek bann lotel atraver pei. Lobzektif sa bann vizit se pour promouvwar konprenezon mityel, adres bann defi ki toulede parti i fer fas avek e osi ranforsi kominikasyon pour promouvwar en pli bon dyalog dan lanplwa. Sa kominike i kontinyen an dizan ki pandan sa bann vizit, Minis Francourt ti koz lo rol enportan ki tourizm i zwe dan lekonomi Sesel e i ti osi soulinny nesesite pour annan servis ki reflekte profesyonalizm ek lefikasite. Alafen sak vizit, sa delegasyon ti zwenn avek lekip zesyon sak sa trwa letablisman touristik e la Minis ti soulinny lenportans mentenir relasyon travay pozitiv, valoriz tou travayer Seselwa e osi travayer etranze e kree en lanvironnman travay ki favorab e ki ankouraz devlopman profesyonnel. Ivan Christian Sinon, aze 34 an, ki en patron sorti Anse La Mouche, in formelman ganny sarze devan Lakour Siprenm ozordi bomaten pour lofans lenportasyon en drog kontrole. Sinon ti ganny arete an koneksyon avek en parsel ki ti'n antre dan pei le 1er sa mwan Zilyet, e dan sa parsel ti annan bann pyes transpor e zofisye ladwann e lapolis ti annan soupsyon ki dan sa menm parsel ti osi annan serten keksoz ilegal. E la lapolis ti sezi 1993 gram kokain ki ti dan sa parsel. Ziz in ordonnen ki Sinon i ganny garde lo rimann prizon Montagne Posée ziska Zedi prosen le 24 Zilyet, zour ki i ekspekte repas devan lakour, e lapolis in dir ki ti annan en lot zonm ki ti osi sispe dan sa menm ka ki ti osi lo rimann, e li aprezan in ganny dismiss dan sa ka. Travayer zidisyer in ganny formasyon pour ed zot amelyor zot servis anver bann dimoun avek dezabilite e osi dimoun aze, e pour asire ki zot ganny trete avek respe e osi pli byen konpran sa group dimoun. Se Departman Lafanmir ki ti organiz sa formasyon dan kad en lagreman ant departman li menm e osi zidisyer. Dan kad zefor pour amelyor e fer sistenm lazistis vin pli enklizif, Departman Lafanmir in organiz en sesyon formasyon spesyalize pour travay zidisyer. Se Naomi Vidot, en counsellor, ki ti pe diriz sa formasyon ki annan pour bi donn bann travayer zidisyer bann konpetans pour pli byen asiste bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze, tret zot avek respe e pli byen konpran zot. Kominikasyon apropriye e idantifye diferan form dezabilite ti parmi bann topik ki'n ganny kouver pandan sa sesyon. Avek sa formasyon, Departman Lafanmir i swete ki sa de group dimoun i santi zot alez pour rod led ki zot bezwen. Nou'n koz lo bann terminolozi ki pli bon servi anver sa de group dimoun, bann keksoz ki nou fer e ki nou pa fer ler nou pe donn servis sa de group dimoun, pour nou pli byen konpran zot bezwen e osi meyer fason pour fer sir ki zot ganny sa servis efikas ki pou kapab amelyor zot byennet ler zot pe vin rod akse avek bann servis ki egziste zidisyer. So nou kapab konpran en pe serten bann leksperyans, bann senaryo, mon kapab dir ou, ki bann travayer li menm kot zidisyer i fer fas avek, e nou osi donn zot serten gidans, e annan letan kot nou kapab diskite pour zot pli byen kapab ganny en lide ki nou fer dan bann sirkonstans parey, e ki zot kapab fer pour osi, pour fer sir ki nou pe respekte drwa sa de group dimoun, e ki tou keksoz ki nou pe ofer zot, i pou annan en bon lenpak pour zot, e i pe zwenn zot demann anver zot byennet li menm. Bann partisipan ti vreman apresye sa formasyon. Avek sa ki zot in aprann, zot in eksprimen ki mannyer zot pou fer zot travay diferaman. Mwan mon compliance officer pour Judiciary of Seychelles. So mon louvraz i enkli bokou pour koz avek bann manm piblik in regards to pran bann konplent, kant sirtou bann avoka. So mon kominik ek bokou dimoun e i enkli bann dimoun aze osi. So mon lapros pou diferan akoz mon pou pran li dan en lot fason, mon pou pran zot dan en fason ki pli compassionate, en fason ki mon pou pli akomod mon lekor ek zot, petet zot bann limitasyon. Mon'n aprann bokou nouvo keksoz, espesyalman bann tools ki mon'n aprann lo ki mannyer nou pa met en serten nou prop pwennvi lo sa dimoun kan i pe vini, ki nou pa assume serten keksoz lo zot, me nou pran zot konman en dimoun parey any ordinary person, e zot, zot ava express si zot bezwen any additional help. So, definitivman, mon pou share sa ki mon'n aprann ozordi ek mon bann lezot koleg dan lofis, ki nou tou nou kapab move forward dan en more positive mindset e en better working environment pour tou bann dimoun ki nou pe deservi. Departman Lafanmir i annan plan pour fer en sesyon parey avek lezot lorganizasyon pour fer sir ki zot osi azour avek bann drwa e meyer fason pour travay e donn servis dimoun avek dezabilite e bann dimoun aze. Dan kad lasemenn karyer, Lasosyasyon Paran Zanfan Lekol Primer Baie Lazare e sa lekol li menm ti organiz en lavwar karyer pour bann zanfan sa lekol, sa avek bi motiv bann etidyan pour kontinyen devoue dan zot letid pour kapab pran karyer zot swa a lavenir. En aktivite ki ti fer dan lakour sa lekol avek partisipasyon bann paran sorti dan diferan landrwa travay. Paran e lezot zofisye dan diferan lorganizasyon, abiye dan liniform zot landrwa travay respektif, i brevman eksplik bann zanfan ki zot fer dan zot profesyon. Mon travay avek Air Seychelles, mon air hostess, savedir mon travay lo avyon, ok? Ler zot pou vin lo avyon la, mon ki pou vin welcome zot. Mon ners e fanmsaz. Ki mon vin fer mwan ler mon vin kot zot? Mon travay avek lapolis. Mon aret dimoun, mon met dan kaso. Mon peser, se mwan ki fourni pwason dan distrik. San nou, sa bann peser, zot ti pou manz zis lavyann. Mon vol avyon pour Air Force Sesel. Nou menm ki vey zot, nou vey zot bann bato, nou vey msye peser la. Pangar pirat pa pran li, pou al avek. Mon travay Kempinski as a lady in red, guest relations. Savedir, letan zot pou vin lotel Kempinski ek zot manmi, ek zot dadi, mwan ki pou la pou welcome zot. Sa ti swiv par en sipriz kot lanbilans e kanmiyon servis tenny dife ek sovtaz ti fer zot larantre dan lakour lekol. Apre lasanble, bann zanfan ti ganny sans pour demann kestyon lo bann diferan swa karyer ki ti pe demontre. Sa i tel ki enzenyer, kwizinyen, peser, parmi lezot. Sa se pour kapab fer ou nilon desann dan fon. Akoz si annan kouran, ou laliny pa pou ale dan fon. Prezan sa ou bann lanmson ki ou met ou labwet ladan, fil li ansanm ek sa. Apre i vin son gain line deryer, ou mark son gain line, ou war. Pe vini aret dimoun, mon prosedir, mon met li mon minot. OK? Nou servi sa minot ki la. OK? Sa minot fodre nou pa lager avek, akoz otomatikman i lock son lekor li menm, ou pou ganny koupe akoz i vire. Apre i annan nou vest, nou servi, sirtou letan nou al lo semen. Ler nou aret transpor, pour transpor war nou. Konpran? Nou servi sa lo semen, nou servi sa, apre nou servi sa. Sa avyon ou'n deza war avan? Deza war? Sa i avyon ki nou annan dan larme. Nou servi pour vey partou. Sa mon servi pour koz ek bann lezot avyon avek control tower. Sa aktivite i avek bi pour motiv etidyan pour kontinyen devoue dan zot letid e swazir en karyer zot swa a lavenir. Anliny avek vizyon lekol ki ankouraz holistic learning of the students, ki nou pe sey lezot fason pour sey ankouraz laprantisaz ek bann zanfan. Mon pe demann plis kestyon, kekfwa sa bann dimoun i kapab donn zot en pti pe plis direksyon kote zot kapab ale, ki size zot kapab fer en pti pe plis pour zot kapab swazir zot dream job. A en tre zenn az, nou konman lekol, nou le devlop bann zanfan pour zot kapab demen fer en swa ki zot anvi vini dan zot lavi. Osi ozordi, bann ansenyan sa lekol in rekonpans bann etidyan ki'n fer byen dan zot legzamen nasyonal lannen pase. Sa i Noah Kat, Kimberly Rivera, Maniela Boniface, Tamin Mohamed Ali e Mika Felix. Sa bann etidyan in vin dan Hall of Fame zot lekol, sa i en kwen ki met portre bann etidyan ki'n ganny grad 3A an montan. Lo en not mizikal aprezan, Konsil Onorer La Pologne in organiz en konser pyano a lokazyon louvertir biro Konsil Onorer sa pei isi Sesel. Pyanis profesyonnel renonmen atraver lemonn sorti La Pologne ti fer en performans spektakiler dan Sant Konferans Enternasyonal, e sa pyanis profesyonnel in zwe konman en solois dan plizyer lezot konser mizikal atraver lemonn. Ordinerman, dan Sant Konferans Enternasyonal ICCS, ou tann bann spektak mizikal avek bokou vibrasyon e diferan kalite lenstriman mizikal ansanm. Sa fwa si, bann envite ti pe apresye e enpresyonnen avek zis son pyano. Nouvo Konsil Onorer La Pologne Sesel, Madanm Osowska, i dir kiltir osi pou form parti son progranm kot le de pei i kapab amelyor korperasyon pandan son manda isi Sesel. As the Honorary Consul, I'm dedicated to promoting Polish culture and heritage here in Seychelles, as well as facilitating communication and collaboration between the government and its people. I envision this consulate as a bridge that connects our nations, enabling us to share ideas, promote tourism, and enhance trade relations. E wi, parey ou'n tande, sa pa ti nenport son e kalite morso lanmizik pyano. Se en profesyonnel Polone ki'n pas atraver plizyer liniversite e lekol lanmizik profesyonnel e ki'n fer konser mizikal pyano dan 27 pei atraver lemonn. In osi partisip dan bann spektak o nivo pour bann o personnaz dan lemonn. E sa fwa si, sa pyanis Wojciech Waleczek ti pe fer rezonnen bann diferan morso avek pyano pour plezir bann envite. Parmi bann morso ki sa pyanis ti performen par Arthur Rubinstein, e en waltz par Kyohei Sorite. Vwala, sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ki'n swiv. Prosen randevou avek lekip sports, Enrico pou prezant zot bann nouvel sports. Donk, en pti moman. Bonswar.